June talni 22ni salmari koktisal sanjani jorao Ambasa thanani bising khopjak Magazine Para amchaini 4 number ha kotor laharo Dhananjay Reang mungwi khoroksano kaichinwi chakani hachalo thangnai lori malkhung thutai kwlangwi thangkha, abo bai bokhorok pekhagwi thwi laliling wngwi thangkha. Patima thaino langma chokha Dhananjay Reang. Police malkhung lahar patinaino chaitokman bai romwi narwgwi mankha. Thwinai Dhananjay Reangni nok Ambasa bwkhakse Kathalbari village ni Jine Rai parao. O patimungno twi thwi thangjaknai Dhananjay Reangni bihik saka bwsai salbrum ice cream phalwi se nok nukhung pusi tongjakmani. Lamao bicycle bai khwlaiwi thang tongmani jorao malkhung bai lahar pati rwjagwi obo hai khe thwi nangkha hwnwi saka bihik. Ice cream বেচি আইসা। এর লাগিয়া ঘরে গেছে। ওই ট্যাঙ্কি গাড়ি 12 চাকা। ঘরে যাইবার সময়? হ্যাঁ, ঘরে যাইবার কোন সময়। জায়গাত হইছে ঘটনা? ওই মেকাজি। ম্যাগাজিন পাড়া? হ্যাঁ, মেকাজিন পাড়া। এখানে ওই ট্যাঙ্কি গাড়ি ছয় চাকা পাড়া দিছে আরে। ছয় চাকা? হ্যাঁ। আচ্ছা, কয়টার সময় শুনছে? না, আমি তো রাত্রে শুনছে। হ্যাঁ। আমি তো জুমে কাজ করে তো। আচ্ছা, আপনার কি লাগে? জামাই আমার। নাম কি? নাম কি? ধনঞ্জয় রিয়াং। আচ্ছা। বাড়ি? বাড়ি তো হলো ওই উপনগর। উপনগর বাড়ি। কি করে তাই না? না, কিছু করে না, আইসক্রিম বেচে থাকে আরে। আইসক্রিম বিক্রি করে? হ্যাঁ, আইসক্রিম বিক্রি করে। আচ্ছা। এটা জমা। কিভাবে আইতে আসলো? হ্যাঁ? কি করে আইতে আসলো? সাইকেল দিয়া। বাইসাইকেল? বাইসাইকেল। আচ্ছা। গাড়ি পাইছে না, এই লাগিয়া। উপরে দেখেছে না? ওই ট্রাঙ্কা? মাথা দিয়া লাগছে। ও। ওখানে কই আনছে ডেড বডি? হ্যাঁ? বডি কই লইছে? ওই খোলা হসপিটালে।